Аԥсны Ахада идҵала Гәдоуҭа араион Аҷандареи Дәрыԥшьи еимыздо амҩа ҿыц аҟаҵаразы аусурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Ас еиԥш иҟоу аусурақәа ирылагахьан иҳаҩсыз ашықәс нанҳәа мза инаркны. Амҩа аҭагылазаашьа даара иуадаҩын, аха иахьа атехника ахархәарала амҩа иаԥырхагаз ааигәа-сигәа иҟаз аҵлақәа ықәган, амҩа рыцқьаны, ирҭбааны, насгьы аӡы иамыӡәӡәарц азыҳәан аӡышьҭрақәа ылганы иҟаҵан, иара убас ацҳа ҿыцқәа хырҵеит. Афбатәи ацҳа иахьа иалагеит. Ацҳа хәыҷқәоуп, рызынтәгьы рыхәқәагьы хаз-хазуп, ҩ-миллионк инаркны 7-8 рҟынӡа миллионқәа иргоит убарҭ ацҳақәа хәыҷқәа. Ацҳа мацара акәӡам. Ара амҩа Ҷандар инаркны Дәрыԥшьынӡа амҩа 5 километр бжьоуп. Убри амҩа узиасӡомызт. Амӷа хәаԥаны, аҵлақәа хәаԥаны, цәгьалаҵәҟьа иҟан. Иахьа амҩа хтуп, ҿыцны иҟаҵоуп зегьы. Ахаҳә ақәԥсаны, 2 километр ахаҳә ақәԥсаны абри сынтәатәила усуп. Хԥа хәыҷык инареиҳаны километр асфальт ақәҳҵараны ҳауп, хәыҷык амш анааҳнаҭо. Иара убас иазгәаҭатәуп анкьа аҟаҭран ахьышьҭаз амҩаҿын зынӡаск иқәыхны, ирыцқьаны ишыҟаҵаз, иара убас иҟаз ацҳақәа аремонт ззыруз ыҟоуп. Идрыцқьеит аӡиасқәа, арҭ аусурақәа мҩаԥыргеит аилахәыра Аԥсны аҟәарахьчара. Сара 50 шықәса ҵуеит абра ақыҭаҿы аус зуеижьҭеи, аха ари аҩыза, арҭ иҟарҵаз аҩыза са исымбацт. Абри џьбаара, абри аӡы ҳасны ицо, абра ижәбо фыџьара, абри фыџьароуп ацҳа ихырҵаз. Ахҵара абригьы шьҭа иахьа иалагеит, мчыбжьык, жәамш рышьҭахь абра ацҳа ҟалоит иҷыгәӡа. Амҩа аҟаҵара азыҳәан аԥара азоужьын Аԥсны абиуџьет аҟынтәи. Ақыҭақәа рацәаны, ԥшьба-хәба қыҭа еидызкыло, еимаздо амҩа, Аҷандареи Дәрыԥшьи рыбжьара аишьақәыргылара амҩа цоит, ирыцқьаны, ирҭбааны иҟаҵаны, асфальт ақәҵаратә ус амамкәа еиқәыршәаны иҟаҵоуп. Ари ацҳа ахҵара изку убри ауп, ақыҭаҿ инхо ҳажәлар, ҳанхацәа ишрыҭаху еиԥш еиҭанеиааратәы, иманшәаланы аныҟәара рԥыхьашәаразы убри азоуп. Сынтәатәи ашықәс апрезидент инапынҵала ирылаҳәоуп, ақыҭа иашықәсоуп ҳәа. Убри инаҷыданы иахьа исҳәарц исҭаху убри ауп. Даара пату амоуп, пату ақәуп иахьа аҳәынҭқарра ахада идикылаз ақәҵара, избанзар, иахьа ҳахәышҭаарақәа, ҳкультура зегьы, ҳқьабзқәа зегьы ахымҩаԥысуа ихыҵӡо, рхы ахыҵырхуа ақыҭақәа рҿоуп. Убри ақыҭа еиқәхар, ҳқыҭақәа рҿы амҩа ҟалар, аӡы ҟалар, алашара ҟалар, ҳанхацәагьы, са сгәы иаанагоит, аҿаргьы ықәҵны ицарым ҳәа. Аиаша мҩа ҳазегь ҳануп, иҵегь аиаша мҩа ҳԥыхьашәаратәы, аԥсҭазаара мцы иҟалатәы Анцәа иҟаиҵа, аҽаанбзиала шәышьҭа. Иара убас иазгәаҭатәуп амҩа адагьы афымца лашара мҩанызго ашьаҟақәа ҿыцқәа шадырсыз. Дамеи Акышба, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.